Адаман истори стенна оьшу? Хилларш, елларш, каладахаро а хӀун пайда бохьу? Эриг эшна вац. Шен бух бовзар зене ца лаьара, кхин хӀумма а ца хилча, яханчу хенаца лайна Ӏазап ца лан хьекъал кхочур дарий вай? Хаддаза иханчу догӀанаша а ца дитира тхо. Лахьан бутт. Баш ламанца лела хан йолуш бацахь а, тхайн нийят ца дохо аьлла, нашха хьаладахара тхо. Дахна дохко а ца девлира. Дала ка яьккхира дуккха а меттигаш кхача, уьш хӀинца шуна дӀайовзийта а. Уггаре а хьалха цуьнан цӀе йоккхуш хезча дерриге а нохчийн къоман лазаме тӀеӀаткъам бен йолчу пхьа тӀе кхечира тхо, Хьайбах. 38 доьзал бехаш, Нашхахь йолчу ярташка хьаьжча, йоккха пхьа хилла Хьайбах. 1944-чу шарахь, 27-чу февралехь кхузарчу наха диттина маьхьарий хьаннаш шалха а девлла, кхин Дала орца доцуш таханалц дисийна. Цу цӀевзийначу Ӏуьйранна гӀаьттина къизалло доьдойуш яьсси хӀара пхьа, хӀара лаьмнаш а. И тӀехьа вайна хьагуш долу пенаш, вай цӀера догӀучу заман чохь цхьа къиза цхьа буьрса де деана кхузара бехначу нахана, иштта и нах багина, и конюшня хила меттиг ю и. Цу чохь иштта баккхий нах, бераш, могуш боцурш иштта чу а лаьхкина вай цӀера догӀучу заман чохь иштта багина, масех бӀе адам дагина меттиг ю кхара. ТӀаккха тахана кхузахь багинчу кхозлагӀа, доьалгӀа дакъа нах ца багина волу Сонгми, Хатин, дуьненахь гӀараваьлла юьйцуш ю и меттигаш. ХӀара Хьайбах нохчашна юкъахь массарна а ца вевза. Иштта хӀинца бала болуш, хӀинца иштта вай историца, кхуза лелла хӀуманашца, иштта бала болуш лелаш болчарна, ладоьгӀучарна евзира. А вуьшта дуьненна тӀехь дийца веш дац, массо нохчашна а ца евза кхара. Цу хенахь хиллачу Ӏедало кхуза бехначу нахана тӀехь йинарг хӀун бахьана хир ду? ХӀара меттиг чохь шайн Далла Ӏамал а еш, шайн хьанал рицкъ а доккхуш, и рицкъ а доуш, цу рицкъа детталуш, шайн бераш а кхиадеш, иштта Ӏийна кхин нах кхузахь. ТӀаккха цхьана политикаца, цхьана хӀуманца бала ца хилла. ТӀаккха предательш хилли, иза-важа бохуш цхьа кетарло ю-кх аса цу хенахь ялийна цӀера бахаран хьокъехь. ТӀаккха хӀокхара хӀун предательш хилла хӀокхеран, кху Хьайбахара хӀинца тӀехь вайна гуча а дуьйлуш, цхьацца и делилаш и до, цхьацца цхьана Днестр хи ду моьтту цигахь, и берда башийца цхьа декъий хьа гучудойла, кхузара хилла ву-кх иза, кхузара, МоцӀарара, дехьа, сехьара, ТӀистара, ярташкара, кху чохь, цу заман чохь Ӏедало призвать винарг добровольцами дуккха тӀам тӀе бахана нах хилла, цхьа а бахьана дац, суна ца го и, тӀаккха юха тӀаккха мел доккха бахьана далахь, берашний, баккхийчу наханий тӀехь оцу кепара къизалла елла, и хӀун бахьана хир ду, цига хилийла дац бахьана цхьана кепара. Бехк-гуьнахь доцуш хилла долу 700 са цхьана мӀаьргонехь дагорал доккха хӀума хир дан а дуй техьа? Цхьаберш дуьне маддо буьйла а лой, къизалла гина къаьмнаш дуьйцуш, масала, жуьгтий, литовчаш, украинцаш, белорусаш кхайкхош, царна компенсацеш дохуьйтуш, лела-кх цунах болх, некъ бой. Ткъа нохчийн кегий бераш, зударий, баккхий нах бандиташ бу аьлла багор башха хӀаллаквос ца лерий. И хилале хьалха цу буса дечке бахна я цхьацца гӀуллакхашна дӀасабевлла цӀахь ца нисбеллачу наха дийнахь лечкъаш, буса лом детташ, гӀорийначу латтах каш Ӏохкуш, 147 дакъа дӀадоьллина хилла. Хьаьттан бутт, 1991-гӀа шо. 47 шо дала дийзи цу дагийначу адамийн даьӀахкаш юха кешнашка дӀайохка пурба доцуш. Цхьацца дехьа-сехьа гӀотанашкахь, дечке вахана, жаца арахь волуш, дегӀаца арахь волуш, иштта бисина нах хилла кхуза тӀаьхьа бисина. 100 герга стаг хилла уьш. ТӀаккха хӀинца ас, Хьайбах следствие продолжается, цу тӀехь, юха ас баккхийчу нахаца цхьацца къамелаш, церан хабаршка ладоьгӀуш Ӏийнера со. Цара дийцича, хӀинца ерта коьрта яра. Цигара хьахьоьжуш лаьтташ Гамарган Писари, Закри Саламбек, иштта турмал чу гӀовш еш, тидам беш кхузахь дерг гуш, хьоьжуш Ӏийнера уьш. ХӀара болх, кхузахь иштта цхьа къизалла юй, еш хууш хилла царна, ткъа кхузара эскар дӀа ма деллина, чу а баьхкина, тӀаьхьа бисинчу наха, ас божалчуьра деӀаш хьа а гулйина, шайн карлуш, гуллуш шега хьа а гулйина, иштта басах, иштта латта ваккхаш, иштта цхьа даьккхина ор хилла кхузахь, дегӀо дӀа. Цига чу дӀайоьхкина хилла и деӀаш. ТӀаккха 90 шерашкахь паргӀатонаш йоьлчу хенахь, Мартан-ТӀера Ӏедал, цхьа прокуратурера нах, телевидени, кхечу пачхьалкхера нах хилла. Иштта уьш баьхкина, вай кхуза бехана нах, дуккха нах гулбелла. И декъий, и даьӀахкаш шаьш дӀайоьхкинчуьра хьа а яхи, и дӀо хьагуш йолу эчиг керта йиъна хилла цара хьала. вертолёт тӀехь йиънера аьлла дуьйцу баккхийчара. Иштта и керта йина, цу керта юха перезахоронение, цига юха дӀаваьккхина цара и даьӀаш. 1878-чу шарахь Александр Третий оьрсийн паччахьс леррина Къилбаседа Кавказан лаьмнийн го таллийта ахча билгалдаьккхина хилла цу гӀуллакхана хьашт йолчу экспедицина. Шен коьртехь Ӏилманча Миллер Всеволод волуш, уьш дуьххьара Нохчийчу баьхкина хилла. ХӀора шарахь кху ламанан яьршашкахь ша хилларан талламаш беш, цо язйина йоккха доклад ю. Цу тӀехь хьахийна хьайбахара бӀов а ю. ТӀаьххьалц шена тӀера цхьа а тӀулг хьабанза схьаеанера и. 2000 шераш герга даьхкинчул тӀаьхьа тӀеман къизалло хӀинца ша йолчу хьакхлагӀе хьоле а ялий. ХӀинца и вайна тӀе а хьагуш ерг, иза бисниг герган бӀов олу цунах. Нашха чохь а и бӀов цхьаъ бен хилла яц тӀаьхьарчу хенахь. ДӀо дехьа хи царна хьо ахьа воьдуш яра ши хьайбахара доху хи, гиххи гӀовш кхетале цигахьа бӀойн лард ю. ТӀаккха 1958-чу шарахь кхуза еана хилла йолу Миллер экспедицино кхузара яра хьелаш шаьш яздечу хенахь, ялх-ворхӀ бӀойн лард ю кхузахь аьлла яздо цара цу хенахь. ТӀаккха хьан гарехь, тӀаьхьо тӀулг тӀера хьаэцна, дӀа а ца иштта лаьцна дӀа а йийла, къайла йолчух тера ду уьш. Ну, хӀара бисниг герган бӀов хилла, хӀара Нохчийчохь хӀокху кепара бӀойнех, хӀокху кепара бӀов ворхӀ-бархӀ бен яа яцара. ХӀара ТӀеричохь, Мацарахь, Никарахь, Гемарахь, иштта хӀара, иштта тӀаьхьа йинчарах бӀойнаш ю хӀорш. ДӀайдо цу тӀехь язйина, терахь ду цу тӀехь лаьцна по хиджре, 1004 год аьлла. ТӀаккха цуьнца хьаьжча, 430 шо иштта хуьлий, но деношкахь иштта цхьа Харузинс, Миллерс цара язйина, иштта белхаш боьшуш Ӏийна, цу тӀехь хӀун ду хьуна аьлча, 1968-чу шарахь уьш кхуза кхаьччу хенахьа, кхузахь юьртда Чок бохуш хилла аьлла ду, и Чок волчу хӀусамехьа буьйса яккха сойцина хилла уьш. ТӀаккха цу Чокига хаьттина хилла цара, иштта кхин маьлхан хир ю аьлла. ТӀаккха цо иштта и волчу хенахь бо шайн дай ахь багара а беш, цу хенахь йина ю хӀара аьллачу хенахь. Цу хенахьа церан нисделларг 400 сов хан ю, 400 шо сов хан. ТӀаккха хӀинца тахана долу яра 130, 30 а тӀетоьхча, 520, 530 шо хьалха йина бӀов ю-кх и. ТӀаккха уьш хӀинца яра Хьайбахский, ТӀеричохь Мацарара, Никарара, Гемарара уьш цхьа чӀогӀа цхьа уже доклассических форм эр ду-кх вай, иштта довести йина, чӀогӀа цхьа идеальный формаш йолуш, кепаш йолуш бӀойнаш хилла ю хӀорш. Ког баьккх-баьккхинчохь зил йозанаш карадо тхуна кхузахь. Аргунский пачхьалкхан историко-архитектурный музей-заповедникан реестран юкъе хӀара хӀолламаш, хьакхлагӀаш, маьлхан кешнаш, бӀаьвнаш юкъе язъян мел лахара а кхо-диъ шо хан езар ю шайна элий белхалоша. ХӀара латта царех дукха дуьзна хиларна. Ткъа талламан болх хӀинца а болийна а бац. Цу декъана охьаберш Ӏилманчаш бу. Малхбалехьа болу фена тӀехьа, цу тӀехьа и петроглифаш олу вай царах. Ну, хьалха заманчохь хилла йозанаш ду-кх уьш, церан письменаш ду-кх уьш. Цу тӀехьа иштта неӀ а, хӀинца хӀара санна йолуш, бӀойн неӀ а шолгӀа гӀатта тӀе хьалаволуш хилла. Чоь а бовлий, цхьа тӀом, цхьа кхерам болчу заманчохь чоь а бовлий, лами тӀе олу. Лами чоь а боккхуш хилла цара. ТӀаккха цундела шолгӀа гӀатта йолчохь еш хилла неӀ. Цу неӀарна аьтту агӀора, аьрру агӀора, хӀинца хьо тӀегӀоьртича, диллина иштта голеллаца куьг ду. ТӀаккха хӀинца и куьг, голеллаца диллина куьг, и дӀо, аса наха шайн чӀир эцча, шайн чӀиран дуьхьал шайн таг вийна, таг вийча, дуьллуш хилла аьлла ду и куьг. ДӀо Мелхистехь, Хепсуретехь цу агӀор куьг хьа а доккхий, куьг неӀарна тӀе тухуш хилла аьлла, иштта хӀума ду-кх мостагӀчун куьг. Иштта хӀинца кху агӀор сехьа, неӀ иштта бӀов елахь, гӀала елахь, и юучу заманчохь голеллаца и куьг дац, и тӀетоьхча, шайн мостагӀа вийна шаьш, шайн таг вийнарг вийна шаьш, чӀир эцна шаьш бохург хилла аьлла ду-кх и. ТӀаккха цу тӀехь кхин а раскручивающаяся спираль олуш йолу солярный знак ю. ХӀинца жӀар кепара свастика ю, хӀинца немецкий ма-хиллара свастика, иза а ю цу тӀехь, масийтта, иштта ворхӀ-бархӀ тӀулг бу цигахь тӀехь дехкина иштта петроглифаш йолуш. Харузинс и цара, Миллерс и цара, и муха яздо хьуна аьлча, цу бӀойн хӀума. Хьалха заманчохь, гуттар хьалха заманчохь хилла йолу христианский храм килс вовшахъяьккхина, цуьнан тӀулг буй, хӀара юучу цуьнан тӀулг использовать бинчух аьлла, иштта церан предположение ю цу тӀехь. Хьан гарехь аса хӀусамдеца, аса баккхийчу нахаца кхуза Ӏийна болу цу заманчохь и къамелаш деш, цара аьлла, цу тӀе бигина хилла хир бу-кх уьш аьлла хета суна. Хьайбахара девлчий жима лакхо а Ӏуьллуш, Хьижик-ха даха девлира тхо. Иза жима кӀотар хилла ю, шен чохь пхи-ялх бен доьзал хилла а боцуш. Кхузахь йиъ гӀала ю, шиъ царех дика йисна, замано йохонца. Ткъа вайн коьрта бӀаьрг тӀехӀоьттинарг цхьаьна йоьзна йолу комплекс ю, Анзоран Виситин гӀала олуш йолу. Вайна схьадеанчу дийцарехь дерг Анзоран Виситас Советан Ӏедалан ламанца колхозаш кхуллуш дукха говраш елла хилла олуш ду. Ткъа цо шена лелош, Делах дуй биъна йолчу говрана тӀе бӀаьрг хӀоьттина, вон ойла хилла Советан Ӏедалан эскархой тӀегӀоьртинчохь цо байина олуш ду. Цу бахьаница лур воьлла обаргара лело а дезна цуьнан. Цул тӀаьхьа цуьнца гергарло лелийна бохурш цхьаьна Ӏедало дукха хьийзийна. Нохчийчохь Аскепара йина бӀов яа яц. Цуьнан хӀинца и арочный сход олу вай, хӀинца и массо а бӀовна тӀехь йолчарна дукхане яа яц и республикехь, и иттанна бен. И йолчарна цхьа гӀатта дӀаяьлча, шолгӀа гӀатта, первый чунний, шолгӀачунний юкъахь еш хилла и арочный сход. Кхузахь лахара дуьйна хьалоьцуш ю. ТӀаккха иштта башха лекха а яц, 4-5 метр хиллал бен и арочный сход. ТӀаккха хӀинца кху чу хӀинца и гӀала пристроить йинчул тӀаьхьа, аса гӀали чу раьнна, аса бӀовна чу вогӀуш хилла, первый этаж чу, тӀаккха шолгӀа этаж тӀе хьалавогӀуш хилла. ТӀаккха хӀинца кху чохь гинарг цхьана кхечохь гина дац. ХӀинца и шолгӀа гӀатта, кхозлагӀа гӀатта хьалавогӀуш лами хуьлуш хилла, детский лами хуьлуш хилла. А кху чохь и угловой и духкуш хилла долу тӀулгашна юха дехьа-сехьа, я цхьана пена тӀе, вукху пена тӀе, иштта лами ступенькаш санна ши чередовать деш хьаладоьхкина тӀулгаш ду. Цу тӀулгаш тӀе а волуш, шолгӀа, кхозлагӀа гӀатта хьалавалалуш, иштта цхьа шакепара йина хилла ю. ТӀаккха хӀинца догӀу и кура тӀулг буьлуш волу и арочный сход, и кора и проём ю вайн гуш, хӀокху кепара арочный сход йолуш, иза а яц цхьана а суна гина. БӀаьвнах хоьттина йина йолу аса гӀалина, неӀара тӀогӀал биллина кура тӀулг, цу тӀогӀал биллина тӀулг тӀехь кхечахь цхьана а меттехь йоцчу кепара, гӀали тӀехь, бӀаьвна тӀехь гина йоцчу кепара, дукха цхьана метте гулйина петроглиф, столярный знакаш ю кхузахь, дехкина сурташ ду. ХӀинца кхин йолу четырёхлистники, трёхлистники, раскручивающие спирали, кхин дерриге уьш хилла ца Ӏаш, адам сурт ду, берий, доккхо адамий, зуда йолчух тера ду-кх, зудий, иштта берий долчух тера ду-кх. Маьлхан сурт ду, дукха сурташ ду-кх цу тӀехь дехкина. ТӀаккха кху тӀехьа и куьг ду, кху тӀехьа и догӀу хьайбахара бӀаьвна тӀехь санна, голаьллас даьккхина куьйга сурт дина. ХӀара егга а гӀовш доьхча, хӀо Хайбахский 1-2 комплекс юкъахьа шиъ боевой, пхиъ жилой башня ю кхузахь. Шуна ма-гарра, яккхийре хӀума хилаза лаьтташ йолуш, чӀогӀа хаза хӀоьттина ю ша тайпана, и гӀазкхаша, Кузьмино бина болу балха тӀехь яздина бу, ша тайпана хӀокху чохь, хӀо Нохчийчохь йолу гӀаланаш юкъахь ша тайпана яздина ю цунна хӀара. Цунна царна тӀелетта и жилой башня ярий, цу чу гӀулани чу хьалавала бина болу и неӀ. ХӀокхарна технический акташ ду хӀиттеш, хӀинца пакет документов ду гӀовш тухуш на восстановление. ХӀара комплексана восстановить я ПСД документация кечвеш, цу юкъа догӀуш ду и акт. Хьижиг-хьара девлчий ТӀийста олучу пхьа тӀе хьаладахара тхо. Вайн цӀера арадахале пхи доьзал баьхна олуш ду кхузахь. Ӏиллар гу тӀехь долуш, ширачу меттигах лоруш ю хӀара. Шена чохь шира-пхиъ гӀала а йолуш. Цхьаъ царех стохка туйина ю, вуьш йохийна лаьтта. Сулейманов Ахьмадан топонимий тӀехь цхьана заманчу кху меттигах ТӀарш олуш хилла аьлла яздина ду. Ӏеса динехь болчу талламаша билгалдийриг догӀана а, къовкъара а Делах олуш хилла ду ТӀарш. Кхин цхьа хӀума а ду шуна довзийта лерина. Нашхахь и цхьаъ бен дан а доцуш, маьлхан каш ду кхузахь. Мел лахара а эзар шо хан йолуш. Нашха чохь хӀара ТӀийста олучу меттехь дисинарг цхьа каш ду, маьлхан каш. ХӀокху кепара кешнаш кху Нашхахь кхин дан а дац. ХӀорш дика тӀаьхьадинчу дан долийна хилла кешнаш ду, наземного типа солнечный могильник ю хӀара. Иза дехьа Нашха ломах ЧӀармах йолчу агӀора, 100 сов, 150 герга солнечный могильникаш ю, гротовый захороненеш йолуш хилла, гротовый наскальный могильникаш. ТӀаккха тӀехь дехкан сурташ долуш, языческий период хилар билгалонаш йолуш, тӀехь нах лаьттах баьхкина, тӀехь иштта гӀиттина тӀулгаш долуш, цу тӀулгаш тӀехь дехкан сурташ долуш, иштта кешнаш ду кхузахь. Ну, хӀокху кепара каш дуьххьара цхьаъ бен дац кхузахь, юха ТӀийстахь. Наземного периода кешнаш Маьлхистехь, МӀайстахь, цу агӀор чӀогӀа дукха ду. ХӀинца юго-запад Чечни эр ду-кх вай. Кхузахь, малхбузе хьо дӀагӀоьртича хӀинца, эккхахь догӀу Миндар юххе олуш цхьа меттиг ю, цига лакха тӀаьхьа хилла, хӀокху кепара каш догӀийна ду иза. Эккхахь, Итаркхала олуш йолчу меттехь, Тишлахь, ВовгӀахь, МозаргӀахь, цигахь а ду хӀокху кепара кешнаш. Гуттар ширачарах лоруш дерш гротовый захороненеш ю, хӀорш хьагарехь царал тӀаьхьа хиллачух тера ду-кх. ТӀаккха хӀокхуьнан мел кӀезга бусалба дин тӀеэцна, 6-700 шо кхузахь далахь, Цул хьалха цхьана муьрехь керстийна хилла бах кхузахь. ТӀаккха мел кӀезга 1000 шо, 1200, иштта хан хила езаш ю хӀокху белхан хӀара болх кхуза лелла. Цигара жимма охьадевлчи, бусалбийн шира кешнаш юххехула некъ беш, Хизар вийцаре вира. Цхьана заманчохь кху пхьа тӀехь ваьхна вара Мухьаммад-Хьаьжин кӀант Мудар. Ша йоккха хан Делан дуьхьа дечу гӀуллакхашца кхузахь бехачу нахана юкъахь гӀараваьлла хилла ву иза. Цуьнан куьг кхетаза йисина меттиг дукха яц. Некъан бохалла кху Нашха чоьхьа девллачхьана дуьйна, Мудар йоьттина, Мудар тойина, Мудар къахьегна бохуш дерриг дукха хези тхуна. И тайпа, шайх яккха цӀе йолуш болу дика нах Дала дебабойла вайн махкахь. Дийстар бусалба Ӏедал нах дӀабоьхкина иштта кешнаш ду уьш, бусалба кешнаш. И догӀинца и Шамхана тӀе вахана волу и чурта, Мухьаммад-Хьаьжин Мудар бохуш хилла и. ТӀаккха и Мудар муха хилла боху аьлча, пӀераскан дийнахь рузба а дой, рузбане а воьдий, ара а волий, Дела шен дӀа а олий, кху Нашха чохь тӀай тадеш, шовда тадеш, некъ табеш, къахьоьгуш хилла бах. И догӀу вай хьадогӀуш, тендар вийна хьехолчу иштта цхьа некъ тачам боьттина тӀулг гайтира-кх иза, иза цо боьттина бу олий гойту. ТӀаккха иштта чӀогӀа къахьоьгуш хилла-кх и Дела шен дуьхьа. ТӀаккха метта дехьа Варза-Баси олуш ю цхьа меттиг. Иштта пӀераскан дийнахь шен рузбане а вахана, цул тӀаьхьа чу а веана, шен хӀума а кхаьллина, цига, Дела шен дуьхьа некъ табо цӀанбан воьду-кх ша аьлла вахана, лакхара чу беана цхьа боккха чхьар хилла бах цо некъа тачана тӀе бежана Ӏуьллуш. И чхьар чу карчабен заман чохь, тӀера гӀовттал тӀам цу чхьарах таса а белла, чу а вахана, 1937-гӀачу шарахь велла ву бах-кх и, Мухьаммад-Хьаьжин Мудар бохуш хилла-кх. Кху ТӀистахь Ӏийна бу уьш. ХӀинца тахана цуьнан тӀаьхьенах болу нах Роьшни чохь Ӏаш бу Мударовара. И дехьа волларг Мухьаммад-Хьаьжа бохуш ву, цуьнан да. Кху Нашха шира, 1895-гӀа шо ду моьттуш ву со иша. ХьаьжцӀа бахана хилла виъ стаг. ТӀайпи, ГӀоьбаши, хӀара Мухьаммад-Хьаьжи, тӀаккха аса ТӀайпи вешин кӀант хилла-кх цаьрца. И цӀа бохучу заман чохь цигахь иштта цхьа цомгуш хилла. И ТӀайпи, ГӀоьбаш велла, и шиъ паром тӀера хӀорда чу кхоьссина бах. ТӀаккха и ТӀайпи вешин кӀанти, хӀара Мухьаммад-Хьаьжи цӀа веана. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀинца 38-й годехь велла аьлла ду хӀара. 1938-гӀачу шарахь велла аьлла ду хӀара. Лечу заман чохь 120 шарал тӀех а ваьлла, цӀарув цӀе йоккха маж йолуш, цхьа чӀогӀа безамехь воккха стаг хилла аьлла дуьйцу. Вайн массарна а пайда эца бегӀийла йолу меттигаш вовшийн башха гена а яц Нашхахь. Цхьа Делан болх хилла, туристически некъаш кху ламаза деллахь, кхуза деана адам инзаре акъ даьлла дуьсур ду, сел улле уьш Ӏохкуш хиларна. ХӀокху тайпа йийцаре хьакъ долу меттигаш махкал арахьа дукха яц. ХӀара хӀинца йо ТӀийста къилбехьа йолу олистехь ду хӀара ши чурт, ши каш. ХӀорш вуно шира заман чохь доьгӀна, нах дӀабоьхкина кешнаш ду хӀорш. ХӀинца чурт тӀехь го бу биллина, цу юкъахь йиллина жӀар ю. ТӀаккха хӀара хӀинца вай барз хуьлучохь хьайкхарна тӀехула тӀеяхкина каменный тӀулга плиташ ю. А бухалахь а муха ю хьуна аьлча, йоккха сан накъосто дуьйцура ша кхуза Ӏаш волу заман чохь иштта тӀе бежана яц, цу тӀе ког баьккхина, тӀулга экъа гал а яьккхина, чуьра дакъа гучуделира бара, дакъа аьлча, даьӀа скелет гучуелира бара. Иштта тӀулга яьшка ю боху и. Дика кечбина, тӀулгех пенаш бух бина. Букъ тӀехь Ӏуьллуш скелет ю бах цу чохь. Мел чӀогӀа иштта цхьа 50 сантиметр кхин кӀоргехь яц боху и даьӀахкаш. Иштта цу заман чохь доьгӀна ду хӀорш, хӀинца и меттиг тӀаьхьа ю, тӀаьхьа жӀар яла аьлла, керста дина аьлла, мега хӀуттур вац со кхарна. ХӀара хӀинца и жӀар, тӀаккха тахана жуьгтиш шайн эмблема хьаэцна йолу шестиконечный седа уьш, языческий период уггар распространённый символаш хилла уьш. ХӀара хьагарехьа языческий период ю хӀара, мел кӀезга 1000 шо сов хан ю-кх хӀара йоккха кешни. ТӀаккха ма-дарра дерг, кху тӀехь таллам бича хуур дара. Но иштта тахана бина бац и талламаш. Шира кешнаш ду-кх хӀорш, шира шарах кешнаш ду-кх хӀорш Нашха чохь. Де суьйренга леста доьлла тхан. Ӏанен герга мел хили а, де дассуш доьду ламанца хӀета. Шун дерриге а дӀадовзийта хилла болу лаам доза доцуш бу. Делахь оха дуьйцуш хезначул а шайн бӀаьргаш гун дерг дайхийта ма Ӏе. Жимма вайн арахь йох ма елина, ламанца хила хьовса, эс дузу шайна. ВорхӀазза хезначарел а гинарг тоьлла вогӀуш ду шуна. Ӏано лацаделла дегӀ меттах даьра, дайх дисина висеташ карла а дохура, дохко девр дац шу. Таханен хӀокху программин хьалхара дакъа дерза доьлла. Кеста шолгӀа декъашца шуна ган аьтто хир бу моцкъарара жӀарашка олуш йолчу меттиге шира кешнаш, чӀармхара тархах чекх Ӏуьргаш дохуш дина маьлхан кешнаш а, цу заманера баьхначу нахах лаьцна дийцарш, халкъан хьекъал а. Хьоьжуш Ӏе, Дала вешан халкъ эца Ӏалашдан хьекъал а, кхетам а лойла вайна.